بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد مصطفى صلى الله على آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatlı, qadırlı, Allah'ın yüzüne kelgen, Allah Taala'nın salih bendeleri, Allah Taala'nın rahmatı, жақшылығы, жардамы, қолдаусы, қорғосы, тура жолдоосу ар дайым биз менен бирге болсун. Жараткан Алла Тааланын мына ошондой эле пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүнү бекем кармаймын деп, өз үммөттүгүн далилдеймин деп, турмуш тиричилигине карабастан колдон келишинче ушул бир сүннөткө болсо да амал кылып калсам экен деп тырышып, пайгамбарыбызга болгон махабатты көрсөтөйүн деп пайгамбарга болгон ашык үммөт Алла Таалам баарыбыздын кадамыбызды Алланын үйүнө мубарак кылсын. Жана ошондой эле сүйүктүү пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга биздин атыбыздан, бүтүн бардык пайгамбарлардын атынан, бардык үммөттүн атынан, айрыкча өзүнүн үммөтүнүн атынан салам салаваттарды Алла Таалам жолдогон болсун иншалла. Урматтуу жамаат, сөзүмдүн башында аманат болгон нерсени айтып кетпесем, кийинирээк маселе бүткөндөн кийин унутуп калат экенмин, убакытта тар болуп калат экен. Бизге ушул казият тараптан тапшырма берип, бир 5 мүнөт болсо да, бир ооз сөз болсо дагы калкка кайрылып кетсеңиздер, азыр салык боюнча кичине элге түшүндүрүп кетсеңиздер, айтып кетсеңиздер, ошо салыкты өз убагында төлөп койбосо элибизге, калкыбызга кайрыла өзүнө ашыкча төлөмдөр менен, туум төлөмдөр менен жүктөлүп кыйналып калышат экен. Ошого мечиттен дагы бир жардам көрсөтүп, эскертүү пайда дейт. Эскертүү пайда момундарга, ошон үчүн эскертиңиздер дегендиги үчүн сиздерге биз кайрылып атабыз. Иншалла эскертүү пайда деген мааниде иншалла Аллах субхана таала ушул сиз менен бизге ушул мамлекет тараптан кандай мыйзамдуу түрүндө милдеттерибиз бар болсо, жоопкерчиликтерибиз бар болсо, ошону өтөөнү Кудай Таалам өзү жардам берсин. Мындай экен да, урматтуу жамаат, мамлекетти үйдүн бир атасы деп түшүнөлү да. Үйдү бир гана баарыбыз түшүнүгүбүздө, үрп адатыбызда, салт санаабызда баарыбызга белгилүү ата башкарат деп билебиз, ата тейлейт деп билебиз. Анткени көрүп атабыз, апабыз дагы бир маселени, бир нерсени кылмакчы болсо атабыздан сурайт да. Атабыз уруксат берсе, бир жака барып, бир жактан келип дегендей, бир нерсени берип, бир нерсени алып дегендей, атанын уруксатысыз апа иш кылбагандан кийин муну көргөн балдар, биз дагы бул кишиге баш ийиш керек экен деп, баардыгы ага ине, эже карындаштар биригип алып, апа үлгү болуп, атага баш ийет экенбиз. Ата бийлейт экен, ата тейлейт экен да. Атанын сөзү сөз болот экен. Ошон үчүн атанын урматы ордуу болот экен да. Бул биз бир мамлекет болгон менен ушу бир үй бүлө деп түшүнүшүбүз керек экен. Баардыгыбыздын атабыз ушул бүгүнкү күндө падышалар, ар заманда, ар коомдо, ар доордо падышалар келген. Ошондой эле келе берет. Ошол учурда ар бир коом, ар бир доордо өздөрүнүн падышасына атадай баш ийүүгө милдеттүү экендигин унутпаш керек. Иншалла бул жакшылыкка алып келет, Кудайым буйруса иншалла. Биз да мынакей мойнубуздан сакыт кылып, ошол өтүнүчтөрдү аткаруу менен биргеликте эми өзүбүздүн маселебизге кезек келди. Маселебизди баштайбыз, урматтуу жамаат, иншалла. Дагы бир ирет кайрылып кетем, иншалла. Ошол жер боюнча, машина боюнча налогторду, салыктарды төлөп коюңуздар деп, кайрылып коюңуздар деп суранды. Сиздерге ошол кайрылууну иншалла жеткиздим деп ойлойм. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Урматтуу жамаат, Аллаху субхана таала адам баласынын жасаган амалдардын ичинен жаратылыштагы табияттын күчүнү кайтара турган, жаратылыштын күчүнү кайрый ала турган, табигаттын кырсыктары дагы кайтып кете турган ушундай бир күчтүү амалы бар экен да. Аллаху субхана таала жерди жаратканда, жер шундай бир жерде турбай секирип турган экен. Периштелер коркуп тегерен өткөн экен. Тийсе бир жерден тутуп кетпесин деп, шундай каттык секирип аткан экен да, кармалбай турган болуп. Периштелер таң калат. Муну эмне токтотор экен депчи. Бул жерди ким кантип токтотуп, кайсыл күч токтотот экен деп да.
Allah subhanahu wa ta'ala asmandan temirlerdi düşürgönde jana toğlordu kazık kılıp kakkanda jer lıp etip toktop kaldı. Mına toğlordu kazık kılıp жерге kagıp taştagandan keyin jer toktop kaldı. Perişler taң kaldı. Ушул таштан дагы тоодон да каттык нерсе бар бекен dedi. Дегенде Allah subhanahu wa ta'ala тоодон да таштан да катуу нерсенин бар экендигин көрсөтүп, Allah taala asmandan temirlerdi düşürdü. Temirlerin toonu talqalap teşip жердин астына кирип кетти. Bayanımızın arasında kelет, Kuday talam düşürgen berekelerden biri temir eken, urmatlı cemaat. Tükönbey tüken bu temir. Buna anı көрүp таң kaldı, бұл temiri de жок кылып жибереткен нерсе бар бекен дегенде Allah subhanahu wa taala ne kıldı? Ottu düşürdü. Eritip жиберди temirdi. Oho, bu ottun da güçlü nesi var beken de perişler bayakı güçten güç sınav oturup bir hakiki bir kudretli görgüsü geldi. Allah subhanahu wa taala sunu otqa nime kılıp ottu öçürdü. Sudan güçlü nesi çok bolsa kerek degen düşünüp menen perişler çektirilmekçi boldu. Allah subhanahu wa taala yok, sudan da güçlü nesi var dedi. Sunu ağır ap gel, beri ap gelgen nerse var deyip Allah taala şamaldı gösterdi. Şamaldı jarattı. Buna şamal suunun ağır beri ap gelip şunday tolkun kılıp emne kılırken kalagan jagına çaypalayt eken da. Şamalçı. Ha boldu, bu bitti. Şu şamaldan başka güçlü nerse çok boluş kerek ekendi deyip de. Devandan keyin perişler Cebrail aleyhisselamdan suraydı. Cebrail Kuday taala eşteke göstertpey kaldı. Ne var emi dedi. Buna bir güçten güçlü gördük, güçlülüğünü gördük. Жерди güçlü desek, жерdi toktatıp koygan toonu gördük. Toonu güçlü desek, talkalap jibergen temirdi gördük. Temirdi görsek, eritip jibergen ottu gördük. Ottu görsek, öçürüp koygan suunu gördük. Suunu güçlüken desek, nары beri alıp gelgen şamaldı gördük. Endi жооп bolbay kaldı. Şamaldan da güçlü nerse bar bolot degende birazdan keyin жооп geldi. Cebrail aytты. Men ушундай жерге адам баласын жаратамын, ошонун оң кол менен берген садакасы сол колу билбестен, сол колуна көрсөтпөстөн, демекчи мактанмастан, бирөөгө рия кылбастан, жашыруун, калыс, ыхлас менен берген садакасы ушул бүт бардык силер көргөн күчтөн күчтүү dedi. Демек, жаратылышта кандай табият күчтүү болсо, ошонун кырсыгынан силерди аман алып калат dedi. Өрт балесинен, su balesinden, şamaldan, jer jutuştan, ошондой güçlü, kıyın biz tasirlengen nerselerden Kuday talam ошол adam balasının çin yürekten bergen sadakası alıp kalaryny aytты, urmatly cemaat. Mындан güçlü nerse barбы degende жок dedi de. Sadaka Raddül Bela dep toşka koydu. Sadaka balenин bardыгын kaytarat dedi. Kanday türü bolbosun. Sadaka oorunu darlayt dedi. Sadaka kedeylikti silerden getiret dedi. Bir güne Ayşe neviz bir күң satıp aldı. Bizde çoğru da koyuyoruz. Fars dilinde çoğru da aytılat, bizde күң. Rabbine satıp aldı, күң satıp aldı. Şonda Cebrail aleyhisselam tez jetip geldi de Kuday talam seni buyurdu diye Muhammed. Munavul күң ayaldı, kızmatçı ayaldı, tez üyden çıkarır dedi. Nege dese al dedi, otko sıyınat eken dedi. Al otko sıyıngan adam eken, üyden tez çıkar, buga bergen tamagında haram. Tez çıkar üyden deydi. Wa kılgan jakşılыгın durus emes. Kudaydın jakşılığı Kuday Taalaga ibadat kılganlar üçün boluş kerek. Sen paygambar boldur, senden jakşılık otko sıyıngan adamga barsa jaraşpayt eken degen maanide üyüңde çıkarıp sal dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üyden çıkardı. Bir malda Cebrail aleyhisselam dagı jetip geldi. Kuday Taala kayra janagı getirgen ayalda, күң ayalda үйgө alып kirsin dedi depçi. Anı bir жерден tavap geldi. Ana sonra dedi Cebrail, mençalık uara kıldın dedi. Mençalık uara kıldın. Ne oldu dedi. Aytты, tuura. Otko sıyıngandığın bilbeyt ekenmiz, otko sıyıngandığı üçün çıkarganınız durus boldu diye oylaymın. Biri kayra girgiz olganınız kanday oldu deydi. Emne buyruk boldu deydi da. Degende de bul çıkıp baratıp üyden Ayşe neviz meylem kapı olbo dep kolunda bir hurma var eken oşo hurmanı bergen ekenile.
Şunu şimip damı tatıp ketip bergen eken ele. Akırkı tatkan damın uşul bolsun dep kurmany ayanbayt demi, kurma tolturad al jerde. Bizde örük kuýulyp jerde beker ısrap bolup jatkanda ele. Ana şol kurmany aldy dagı çykdy. Çıkkanda jolda bara jatsa alçak şardan sırtırak jerde bir tilemçi şunday tilenip azıkka muhtaç bolup turgan eken. Jana kurmanın jarymyn sındırıp oşoga beripdir. Uşul işi Kudayga jaktı deydi. Tez üyüne kaytar deydi. Kuday talam bunu senin üyünde iman menen, İslam menen sıylamakçı dedi de. Musulman bolup turgandygyny aýtdy da gelecekte. Gördüňizler urmatly jemaat. Sadakany Kuday talam Kudayga işenbegen, sıyınbagan adamdan da jakşı göret eken. Oşolardan sadakası dünýösüne paýda alyp gelişi mümkin eken. Eger kalasa Allah talam ahiretine de paýda alyp gelet eken de. Azyrky misal siýakty. Eger alarga ahirette jakşylyk kalabasa, anda dünýösünde gana alarga jakşylyk bola beret. Oşo bergen sadakasynyň arkasyndan jakşylyk göre beret. Anan aýtdy, Aýşa dedi. İşteri nefseke minen nar walaw bi şiqqi tamratin dedi. Bul okuyan ukkandan ki ne dedi Aýşa nezge? Aýşa dedi. Sen de şaşıl dedi. Özüňdi ottan, dozoktan kutkaryp kal, jarty kurma bolup berse dagı dedi de. Jarty kurmany berip bolsa dagı özüňdi ottan kutkaryp kal dedi. Jana aýaldyň misalyny, küň aýaldyň misalынан Paýgambar sallam Aýşa nezge şunday haýrlylıq jasady urmatly jemaat. Özü sadaka degen söz Arap dilinin sözü. Muna ol adam sadık eken dep koyat. Sözünde sadık eken dep koyat. Sadık degen söz tuğra, tüz degen söz. Demek kaysıl jakşylykty sen tuğra, tüz kılgan bolsaň oşol sadaka bolup kete berer urmatly jemaat. Biröge söz süýleseň dagı, jakşı söz süýleseň dagı tuğra, tüzdü süýlegen bolsaň sadaka bolup kete beret. Tuğra mamile kılsaň da, tüz mamile kılsaň da sadaka bolup kete beret. Birok atынан, körünüşünden sadaka dep turup, kılgan işin sadaka bolbay kalışı da mümkün. O palançıga mança sadaka verdi dep aytsın dep. Jomart eken dep aytsın dep. Sadaka kılgan bolsa. Bir jerde bir atım çıksın, maktanış üçün kılgan bolsa. Tuğra, görünüşü sadakanıky. Birok kabul boluşu sadaka emes anyky. Kuday talam kıyamat günü oşol kılgan işine bir de soğup berbey turmatly jemaat. Sen kim üçün kılgan bolsaň oşondan alıp al dep jönötüp jiberetken. El aslında maktanganyn kaladyň ele el aslında bay eken, mert eken, jomart eken degen sözdü uktuň meneke. Sahy eken degen sözdü uktuň. Boldu alaryňdy alyp aldyň deyt. Dünýe ahiretde alaryň kalgyp kalbady deytken de. Şonda inşallah tuğra niyette, tüz niyette bereli de. Kimden hiç kanday bir sadaka bererge nersesi kalbaya kalsa, anda Subhanallah, Elhamdülillah ve la ilahe illallah, Allahu Ekber degen tasbihlerdi, tekbirlerdi aytsa dağı, al adam için sadaka bolat deydi. Bolbodu degende Allah'ım mu'minlerden günösün keçir degende dağı ayıbay çoğun sadaka bolat deydi. Allahumma gfir lil mu'minin de dua kılsa dağı sadaka bolat deydi. Mu'minlerge mağfiret suraş. Haraca Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ile suq bi thamanati dirahima. Yashtari qamisan fara'a jariyatan tabki fasa'alaha faqalat kharajtu ashtari hajatan li ahli bi dirhamayn. Fadhahaba minni fadafa'ahuma laha ve mada ila suq fashtara qamisan bi arba'ati dirahima. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir günü çöntөгünde 8 dirham var eken. Bolgan 8 dirhamga ие eken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Buna 8 dirham menen çıktı. Barıp bir köynek almakçı boldu. 4 dirhamga bir köynek almakçı boldu. Köynek alayın dep jatkan jerden bir küň ayal, jariya bir ayal ыйлап atkanyny kördü. Suradı. Ne oldu saga munçalyk bozdoysun, tögösüň dese, aýtdy. Men 2 dirham menen üy bilemek içinde bir jer jemiş alıp geleyin, tamak aşı azık alıp geleyin dep çıktım ele.
Jogotуп алдым акчамды дейт, 2 дирхамымды дейт. Болгон ушул 2 дирхам бар эле, ушул мен кичине бир бала бакырамды алдайын дедим эле. Эми мен кантип киремин? деп ыйлап жатамын деди. Енді қой ыйлаба. Ме, мунаны деп 2 дирхамды ага берди. 4 дирхамга көйнөк алам деген 2 дирхамны ага берди. Кийин жөнөдү. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам барып ошо 4 дирхамына көйнөк алды. 8 дирхам эле да, 2 дирхамны тиге берди, 6 дирхамы калды. Эми анын 4-үнө көйнөк алды. فلما رجع رأى شيخا يقول من كساني ثوبا كساه الله من حلال الجنة. Көйнөк алып, сүйүнүп кайтып келе жатса, бир карыя абышканы көрдү. Колун ушундай сунуп алып дуа кылып аткан экен. Ким мага кийим кийгисе, Кудайым бейиштен ага бейиштин кийимдерин кийгизсин, кооз кийимдерин кийгизсин деп дуа кылды дейт. Пайгамбар салам ошол дуаны олжо билип дарроо баягы өзү кийем деген ал көйнөктү ага берди. 2 дирхамы калды. Summa raja ila suq, keyin bozorga qaytdi. Fashtara qamisan bidirhamayni. 2 dirhamga loyiq keladigan eng arzon tömönki nemedagi bağdagi 2 dirhamga keladigan bir көйнөк aldı. 2 көйнөктү, o'sha 2 dirhamga көйнөктү alып qaytsa, favajadal jariyata tabki fasalaha. Dagı bir ayal ыйлап жатканын көрдү. فقالت أخاف العقوبة من أهلي لطول غيبتي. Ne oldu sana mınçak ыйлап атасың dese, men palançı үйde жашаймын. Ошол үйдүн кызматчысымын. Эми үйгө кайткандан коркуп жатамын. Эгер мен барсам, кожоюнум неге мынчалык жоголдуң деп каттык жемелеп азапташы мүмкүн. Кордошу мүмкүн. Ошондон уялып, ошондон коркуп атамын, бара албай атамын. Дегенде жүр, бас. Мен сени өзүм киргизип келемин деди. Күндү эржип алып, Пайгамбар салам жанагы кожонун үйүнө келди. Фавасала дараха ила дариха фатаррака бабаха. Эшигин такылдатты. Факала ассаламу алейкум. Пайгамбар салам салам берди ошол эшикке. Фалам южибху ахадун. Эч ким ва алейкум ассалам деп жооп да бербеди. Faqala saniyan ve salisan, ikinci jol aytты, üçüncü jol aytты, жооп чыкпай, төртүнчүсүн айтканда fa ajabuhu, бардыгы wa aleykum assalam деп үйдүн ичинде бардыгы бир добушта жооп берди. Faqala nabiyyu sallallahu aleyhi ve sellem lima la ajabtumuni min awwal marra. Peygamber sallam аларды biraz мындай айтканда geçiktirip salamına cevapты geçiktirip koygandыгыны мындай сурады да себебini. Неге мен салам берсем тезирээк жооп бербедиңер dedi. Биринчи жолу салам бергенде жооп беришиңер керек эле го dedi. Endi o Allah'ın elçisi dedi. Biz kança жылдап, kança күндөп күткөнбүз, биздин эшигибизди пайгамбар келип такылдатып, ассаламу алейкум дейби экен деп дейт. Ушул нерсени мешта кылышкан экен да, арман кылышкан экен. Siz келдиңиz, салам бердиңиz, биз саламыңызды угуп, үнүңүздү угуп эрип калдык дейт. Sözünüzü keskimiz kelmedi, dağ hukukuz keldi deyip. Tabarruk katarından, lina tabarraka. Bisautike, sizin ününüzü tabarruk kılıp kayta hukukuz keldi, oşan için cevap veri almadık, getiriniz bizdi dedi. Fasa'alahumul affa anil cariyeti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, emi makul iş bolor iş boldu, mınavul küngslerden üyüngörde kızmat çeken, kul eken, бұл кішіне ушундай кечигип кеттир себеп менен ушуну кечирип койгула, мен ушунун кечиримин сураганы келдим деди. Караңыз. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям бүткүл бардык ааламдын саййиди болгон улуг зат бир этибары жок болгон бир күңдүн защитасы катарында, көңүлү катарында үйүнө келип киргизип кетип атат да. Мындай араздашуу тополоң болгон үйлөр, эр аялдардын арасындагы ажырашуулар, тарыныштар, ошолорду барып бири-бири менен жараштырып коюу иши бизде азайып барып атат.
Болгондо да туугандардын арасында туугандар билип туруп, ким менен сүйлөшпөй туруп, баарын билет. Бирок ошо пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтү экен ортого түшүп, ушул бири-бирин кечиришип, жараштырып коюш. Мына Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтты, кечирип койгулачы, ушул немени кайра кабыл алгылачы деп сурады. Ошондо жанагылар сүйүнгөндөн айтты, хия хурратун ли ажлика я Расулаллах деди. Ушул күң аялдын аркасынан сиздин үнүңүздү уктук, эшигиз тарактады, сиздин көңүлүңүз үчүн, сиздин ыраазылыгыңыз үчүн биз бул кулду азат кылдык, каалаган жагына барсын эми деди да. Караңыз, сиз бир адамды жараштырып коюп, элдештирип кое турган болсоңуз, бир кулду азат кылгандын сообу да берилет деген маселе чыгууда, урматтуу жамаат. Кудай өз сактасын, кайра биз бири-бирин күүлөйбүз, урушса экен, кырылышса экен депчи. Кудай өз сактасын. Мына ошондойдон кайталы, урматтуу жамаат. Ошондойдон тоба кылалы. Туугандыкта эле эмес, балки обществода, коомдо эки талпа урушуп кетсе барып күүлөйбүз. Бири-бирин уруштурган ортосуна от жакканга аракет кылабыз. Мына ошондой нерселерди баардын алдын алалы, урматтуу жамаат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам динди бири-бири менен жараштырыш үчүн алып келгендиги да көрүнүп турат бу жерде. Эки адам урушуп кеткен болсо, ошонун ортосун жараштырыш эң маңыздуу, эң маанилүү иш экендигин да көрсөтүп жатат. Ошондой бүткүл бардык ааламга сайид болгон пайгамбар сайидтигин чекке сүрүп коюп, ошол эмне бир күңдүн көңүлүнө көтөрүп барып жараштырып, урматтуу жамаат. Кой мен барсам авторитет түшүп кетпесин деген жок. Бүгүнкү күндө биз кой пасыраак адамды алып бар, мен должностума дак жетпесин деп четке туруп алабыз. Кудай өз сактасын, сен кандай болбосун, должностуң кандай болбосун. Сен пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүннөтүнөн сенин должностуң жогору эмес, урматтуу жамаат. Андан кийин тууганчылык, досчулук, коомчулук, кошуначылык, айылдаштык, жердештик маселелердин баардыгы дагы ошо биздин должностубуздан жогору деп билишибиз керек, урматтуу жамаат. Бири-бирибизге ошентип кызмат кылышыбыз керек. Бул кошунам эле, бул айылдашым эле, бул жердешим эле деп жардам беришибиз керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушундай кубанып кайтты, айтты, мен бүгүн ушундай бир чоң иш кылдым, 8 дирхам менен мен дүйнөнү сатып алдым дегендей кылып сүйүнүп келди да. 2 дирхамыны акчасын жоготуп жүргенди берип, ордун толуктап кубандырдым. 4 дирхамга кийими жок адамды кийиндирдим. Калганына мына урушкандарды жараштырып келип атамын. Бул 8 дирхамы мени бүгүн аябай чоң соопко түрттү деди да, урматтуу жамаат. Бүгүнкү күндө бизде 8 миң, 80 миң, 800 миң долларларыбыз бар, ошол жакшылыкка түртө албай атат. Ошол адамды жакшылыкка түртө албай атат. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам 8 дирхам мени бүгүн жакшылык, кандай деген жакшылыктарды кылдырды дейт да. Арзан, эң төмөн баадагы, качестводагы, эң төмөнкү баадагы көйнөктү алып кийип деле сооп иш кылса болот деген натыйжа чыгып атат, урматтуу жамаат. 2 дирхам менен деле ошончо 6 дирхамды Алла жолунда иштетсе болор экендигин көрсөтүп атат, урматтуу жамаат. 2 дирхам инсанга кифая экендигин көрсөтүп жатат. Ахаббу сияби иля наби саллаллаху алейхи ва саллям ал-камису. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хаятта жактырган көйнөктөрү узун көйнөк дейт. Узун көйнөктөр, ба арабтар кийип жүрөт го узун. Ошол көйнөктөр жатат да. Арабтарда камис дегенде узун, урматтуу жамаат. Ушундай тизесинен ылдый, ширакка чейин жетип турган, ширакка кызылашыкка чейин, эмне деп коет, томукка чейин жетип турган узун көйнөктү камис дейт арабтар. Пайгамбар айтат: "Ахсан ма зуртум бихи лаха фи кубурикум ва масаджидикум ал-баяд." Ахсану ма зуртум бихилла. Аллахты силер кабырда дагы, мечитте дагы зиярат кылган кезиңерде эң Аллага жагып турган жараштуу көйнөңөр ак түстөгү деп айткан экен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Мечитке кирсеңер дагы ак түс менен кирсеңер Аллага жагасыңар, кабырга кирсеңер дагы ак түс менен кирсеңер Аллага жаганыңар. Ошон үчүн кепенди ак кылган да, урматтуу жамаат.
Kepin emne bolot eken? Aktan başka tüstü görgösüңөр kepinde. Kebir jerde ele bir kepin bolbой kalgan wagt ele tuş kelgen material menen orop çorop kömüşü mümkün. Onday uçurlarda bolot. Bирок мындай жайчылыкта, кеңирчиликте актан башка түстү койбойбуз биз, туурабы? Бул хадиске амал кылынат экен. Аллах Тааланы зиярат кылган эң жакшы кийимиң кайсы экен? Ак түстөгү кийимиң дейт. Давуд алейхиссалам дун учурунда бир окуя болгон экен. Ajuzun fatasaddaqat fi yawmin salasata arghifatin. Bir kempir 3 tokoştu bir günde sadaka kılıptır. Hem oşol sadakanın bayanı kedetkende. Sadaka kılıp bütköndөн keyin fakanat qad tahinat daqiqan. Dagı bir nan jawayın tokoş jawayınçı dep un alıp un elep atsa fatayyarat hurrihu janagı undu şamal uçurup ketti deyt. Elekten şamal uçurup ketti undu. Un yok. Çanağı ayal dattanış için kim gelet? Her bir adam oşanda dattanış için paygambarga gelçi. Buna Davud paygambarga geldi. Davud dedi. Uhkum bayni ve bayner rihi. Men menen şamaldın ortasında emi özün adiletli bir hüküm çıkarıp ver dedi. Deyinde Davud paygambar Fa'ataha alfa dirhamin Buna 1000 dirham da al da get yüğüne dedi. Yoldan kelatip Süleyman Aleyhisselam körüp kaldı. Ne oldu le dese, şunday okuya oldu le atan aytsam, atan bana 1000 dirham berdi dağı üyüne bar dedi. Şu 1000 dirhamga oşol undan 1000'in al olasın dedi de bunday çatkanda. Yok bolboyt dedi, kaytыңыз dedi. Başkadan surağınız. Oşol suron ber. Şamal men ortama adiletli hüküm kılıp ber dep suragın dedi. Bardı dağı bargandan keyin dağı 1000 dirham berdi. Kayra geldi. Surab ele koyun 2000 dirham ber otatmaga dedi de. Bu 2000 dirhamni körбөгөн эмес. Dese aytты, "Жок, бар кайт" dedi. Sura dedi. Degenden keyin Davut aleyhisselam aytты, "Seni kaytargan kim? Sana söz үйrөткөн kim?" dedi. Degende balan Süleyman dedi. Süleyman aleyhisselam үйrөttü dedi. Ana Süleyman çakırdı. Süleyman dedi. Ne oldu sana dedi. Bunu kayta 1000 dirham bersen, dağı 1000 dirham bersen dele kanıktırmasdan kayra kaytarıpsın. Menin bul ayal razı emes beken dedi. Men bergen hükümge razı emes beken dedi de. Men çıkargan çeçimge razı emes beken dedi. 2000 dirham aldık o dedi. Suyunup razı bolup ketotsa, sen nege bunun jolun tosup kayra manga kayradın deydi de, teskeri deydi de. Bar kayradan bar sura dep ayttın deydi. Dese ayttı, "Ve sa'alahu an zalika faqala al-hukmu vacibun ve sadaqatu afzalu." Tuğra aytası dedi, ata dedi. Bu sizden hükümdü suradı. Şamal men ortama adiletli hüküm kılıp ber dep suradı deydi. Bu hükümdü talap kılıp atkandan keyin uşul hüküm menen жооп бериш vacip bolчу sizge deydi de. Al emi siz bergen 2000 dirham kayta 1000 dirhamdan bergeniniz. Al sadaka deydi. Karаңызчы dedi. Sadaka vacip be je jönöke afzal mustahab amal bu dedi. Aytты, erktүү ihtiyardуу amal dedi. Kim kalasa bilet dedi, ol mustahab dedi. Nege anda siz vacipten kaçıp mustahab menen kutulatasız dedi de. Gördünüz mü? Vaciptin jolunu mustahab menen torup atasız dedi de. Oşondan keyin Davud aleyhisselam dua kıldı da şamaldı çakırgıladı. Şamal geldi. Aytdı, "Ma hamalaka ala itlafi daqiqiha?" Ne oldu dedi. Bul kel uşul kampirden ununda urdaysın dedi de. Bir baydıkını albaysın degende kılayım. Dattan kelbey turgan emi uçsa uçatırgan un eken, kişine bir tokoç iki tokoç un eken. Oşonu talap kılıp gelip mınday iş boldu. Ne oldu degende aytdı. Emi onu sırrı Kudayga dedi. Ana Cebrail aleyhisselam'a kayırıldı. Cebrail aleyhisselam Mikail aleyhisselam'a kayırıldı. Mikail aleyhisselam İsrafil aleyhisselam'a kayırıldı. Oşente Allah Teala'ga kayırılıştı. Allah Teala cevap verdi. Cebrail Davud'a kavar ver dedi. Men inni lam af'al şey'an abasan. Bir nesen jöndön jön kılbaymın. Bir keme denizin ortasında, okyanın ortasında çıçkan kemeni teşip koydu deydi. Oşol jerde jamaş kerek boldu deydi. Oşoga men şamaldı buyurdum. Bar tigi kempirden unun alıp kelgin dedim deydi. Eli otkan unun alıp kelgin dedi deydi. Oşol undu alıp gelip janağı kemege bütöp koydu deydi. Şamal gelip hamur bolup turup kaldı deydi. Fasaddu bihi sukuba janağı kemeni oşentip oşol kempirden elegindeki un menen kutkardık dedi.
Mına uşul boldu deydi. Alardan kutulup kalışına sebep deydi de denizde okeanda çöküp ketmesine dedi. Ey Davut, endi dedi bul kemedeki baylardan maldarının 3'ten 1 bölügü uşul kempirden akısı alıp bergin dedi. Allah talam. Nege degende 3 bölügü hem yok, özleri hem ölüp ketmek dedi de. Oşun için 1 bölügünü, 3'ten 1 bölügünü Allah razı olat dedi. 3'ten 1 bölügü şu kempirdeki olat dedi. Bardığı suyungönden 3'ten 1 bölügünü berdi. Bu olsa ölüm gözlerine görünüp kalganlar, dünya baylığın kutkarış mesele emas, özüne kanti kutkarış gerek degen oy baskan her birine. Allah subhanahu wa ta'ala bir kempirden eleginden ötken un menen kutkarıp koydu. Anan kempirge keldi, eneke Kuday talam siz menen mындай bir soda kılıptır. Demek sizge bu dünyada uşul kılgan jakşılıklarını gördüm adı. Emi sizden sorayınçı uşul jakşılıklarga nenin arkasından jettiniz dedi. Balam dedi, men de 3 tokoş cevap alıp endi çıkıpsam bir kedeydi gördüm, bir tilemçini gördüm. Anan bir cesirdi gördüm. Oşolordun 3 türüne nan berdim ele deydi. Anan ki men baldarıma kayran nan jasap altıp baldarıma alıp barayın dep un eylesem oşol baldarıma jabatırgan nandın ununu alıp ketip kaldı şamal deydi. Size Kuday talam siz 3 türlü adamga sadaka kılgan ekens, Kuday talam kabul kılgan eken. Mına Kuday talam sizge dünyada ele görsetip berdi, başkalarga ülgü boluş üçün deydi da. Emi siz oylanız, sizden beri ötken sadakanız cennatты satıp alsa ol eç nerse emas eken da. Sadaka uşunday güçlü nerse eken, tabiattın güçü aga jetpeydi eken da. Sadaka sizni beyiştin eşigini açıp beretken, dozoktan kutulu üçün sizge dozokka kulpu bolup beredi eken urmatlı cemaat. Allah subhanahu wa ta'ala jalp özü jaratkan özü jakşılıkta jalgasın, mına wagtda bolup kaldı urmatlı cemaat. Mına koomçuluk dagı çoğulup kaldığыңızlar dagı eskertip koyun. Bizge uşunday muftiyat taraptan, qaziyat taraptan, hökümet taraptan bir elge kişine bir eskertip okup koysanızlar, keyin kıynalıp kalbasın, aşça tuğum, peniyalar bolup salıktardı töle albay kalışpasın, uy salık, jer salık, maşineniki ve uşul salıktardı bir eskertip ketseniz deydi urmatlı cemaat. İnşallah Kuday kalsa özübüz üçün bar bir hani töleybiz, bar bir hani töletip olat. Oşondan özünün ordunda kılsak ıssığında jakşı bütkürür inşallah. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alamin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah subhanahu wa ta'ala şul aytılgan meseleleri жүрөгүбүzгө tüyüp жашообузда şol amalını nasip kılgan bolsun. Jaratkan Allah talam kılgan hayır ihsandарды halys özünün vajhı, özünün razılığı üçün boluşlukda Allah'ım özünü tawfik etkin Allah'ım. Allahümme vaffiqna lima tuhibbu ve tarza. Vahdina ve vahdi bina. وَجَعَلْنَا سَبَبًا لِمَنْ اِهْتَدَى يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ بِرَحْمَةِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.